Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi bahasa Madura sehari-hari. Untuk kali ini, sesuai dengan permintaan dari salah satu subscriber kita, akan membahas tentang kalimat tanya dalam kehidupan sehari-hari berikut jawabannya. Kali ini kita masih membahas bahasa enjâ' iyâ atau bahasa kasar. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Oke, mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopot pangocapan sareng tolèsan. Mau pergi ke mana? Ke rumahnya teman. Ènter dâ' kamma? Ènterra dâ' kamma? Ka bengkona kanca. Ka bengkona kanca. Atau bisa juga ka romana kanca. Ka romana kanca. Mau ke mana? Mau pulang. Kamma'a? Kamma'a? Molèya. Molèya. Mana bukumu? Dibawa bu guru. Kamma bukuna bâ'na? Kamma bukuna bâ'na? Èghibâ bu guru. Èghibâ bu guru. Kamu dari mana? Menjenguk orang sakit. Bâ'na dâri kamma? Bâ'na dâri kamma? Nyandhâ' orèng sakè'. Nyandhâ' orèng sakè'. Dari mana saja? Pulang kerja, terus main bola. Dâri kamma bhâi? Dâri kamma bhâi? Molè alako, terros amaèn bal. Molè alako, terros amaèn bal. Bagaimana kabarmu? Alhamdulillah, baik. Dâ'remma kabhâr bâ'na? Dâ'remma kabhâr bâ'na? Alhamdulillah, beccè'. Alhamdulillah, beccè'. Siapa namamu? Namaku Andi. Sapa nyamana bâ'na? Sapa nyamana bâ'na? Nyamana engko' Andi. Nyamana engko' Andi. Atau tang nyama Andi. Tang nyama Andi. Kamu orang mana? Aku orang Madura. Bâ'na orèng kamma? Bâ'na orèng kamma? Engko' orèng Madhurâ. Engko' orèng Madhurâ. Di mana rumahnya? Itu di belakangnya sekolahan. Neng kamma romana? Neng kamma romana? Atau è dimma romana? È dimma romana? Arowa neng budina sakola'an. Arowa neng budina sakola'an. Atau arowa è budina sakola'an. Arowa è budina sakola'an. Di mana tempatnya? Di atas lemari. Neng kamma kennengnga? Neng kamma kennengnga? Atau è dimma kennengnga? È dimma kennengnga? Neng attas lomarè. Neng attas lomarè. Atau è attas lomarè. È attas lomarè. Sudah makan? Sudah, barusan makan nasi pecel. Marè ngakan? Marè ngakan? Marè, ghi' buru ngakan nasè' peccel. Marè, ghi' buru ngakan nasè' peccel. Sudah mendaftar kuliah? Belum, masih belum buka pendaftaran. Marè adaftar kuliah? Marè adaftar kuliah? Ghi' ta', ghi' ta' mokka' pendaftaran. Kita, ghi' kita mokka' pendaftaran. Lagi ngapain? Ini lagi memperbaiki sepeda. Alako apa? Alako apa? Arèya teppa'na mabeccè' sepèda. Arèya teppa'na mabeccè' sepèda. Kamu bekerja di mana? Aku bekerja di Rumah Sakit Surabaya. Bâ'na alako neng kamma? Bâ'na alako neng kamma? Engko' alako neng Roma Sakè' Sorbhâjâ. Engko' alako neng Roma Sakè' Sorbhâjâ. Apa warnanya langit? Biru muda. Apa bârnana langngè'? Apa bârnana langngè'? Bungo ngodâ. Bungo ngodâ. Kamu suka olahraga apa? Futsal dan bulu tangkis. Bâ'na senneng olahraga apa? Bâ'na senneng olahraga apa? Futsal bi' bulu tangkis. Futsal bi' bulu tangkis. Itu apa? Itu kelelawar. Arowa apa? Arowa apa? Arowa bât-burung. Arowa bât-burung. Ini apa? Ini kaki. Arèya apa? Arèya apa? Arèya soko. Arèya soko. Ada apa kok macet? Ada jalan yang diperbaiki. Bâdâ apa ma' macet? Bâdâ apa ma' macet? Bâdâ jhâlân sè èpabeccè'. Bâdâ jhâlân sè èpabeccè'. Kapan yang mau berangkat? Minggu depan. Bilâ sè mangkaddhâ? Bilâ sè mangkaddhâ? Mènggu adâ'. Mènggu adâ'. Berangkat kapan? Besok pagi. Besok pagi. Mangkat bilâ? Mangkat bilâ? Lagghu' ghi' lagghu'. Lagghu' ghi' lagghu'. Mengapa menangis? Uangku hilang. Arapa ma' nangès? Arapa ma' nangès? Tang pèssè èlang. Tang pèssè èlang. Kenapa kamu tidak pakai sandal? Sandalku putus. Arapa bâ'na ma' ta' ngangghuy sandal? Arapa bâ'na ma' ta' ngangghuy sandal? Sandal engko' pegghâ'. Sandalla engko' pegghâ'. Berapa harganya? 50.000. Bârâmpa arghâna? Bârâmpa arghâna? 50.000. 50.000. Jam berapa sekarang? Pukul 10 lebih 15. Pokol bârâmpa satèya? Pokol bârâmpa satèya? Pokol 10 lebbi 15. Pokol 10 lebbi 15. Siapa yang mau ke sana? Aku sama Dodi. Sapa sè dâ' kassa'? Sapa sè dâ' kassa'? Sèngko' bi' Dodi. Sèngko' bi' Dodi. Siapa Presiden Indonesia tahun 2014 sampai 2024? Bapak Jokowi. Bapak Jokowi. Sapa Presiden Indonesia taon 2014 sampè' 2024? Sapa Presiden Indonesia taon 2014 sampè' 2024? Bapak Jokowi. Sama siapa? Sendirian. Bi' sapa? Bi' sapa? Bi' dhibi'ân. Bi' dhibi'ân. Bagaimana caranya? Tekan dulu, setelah itu diputar. Dâ' remma carana? Dâ' remma carana? Pècè' ghâllung, marè jiyâ potèr. Pècè' ghâllung, marè jiyâ potèr. Benar ya? Ya, benar. Bhendher, yâ. Bhendher, yâ. Iyâ, bhendher. Sudah selesai apa belum? Belum. La marè apa ghi' ta'? La marè apa ghi' ta'? Ghi' ta'. Ghi' ta'. Kamu ingin makan apa? Rujak cingur. Bâ'na terro ngakan apa? Bâ'na terro ngakan apa? Rojhâk cingur. Rojhâk cingur. Apa kamu sudah tahu? Aku belum tahu. Apa bâ'na la tao? Apa bâ'na la tao? Sèngko' ghi' ta' tao. Sèngko' ghi' ta' tao. Kamu suka membaca buku? Tidak, aku suka menggambar. Bâ'na senneng maca buku? Bâ'na senneng maca buku? Enjâ', engko' senneng aghâmbhâr. Enjâ', engko' senneng aghâmbhâr. Oke, teman-teman, mator sakalangkong, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.